Marian. Marian? Marian, dych mlaen yn amser deffro'n un o'ch chi'n cysgu heno. Daeth y newyddion trist y ddiweddar fod cymeriad hoffus Pobol y Cwm Aunty Marian wedi marw. Mae'r actores Buddug Williams wedi bod yn rhan o'r gyfres yn achlysurol ers 1974, yn gyntaf fel cymeriad Bet Davies, ac yna daeth hi nôl i'r cwm ym 1999, ond y tro hwn fel modryb denzil Aunty Marian. Ond, newyddion da o lywenydd mawr, mae'r actores yn fyw ac yn iach, a fe wnes i gyfarfod i'n ddiweddar i gael yr hanes. O Terry Dyddgen wedi cymryd drosto nawr fel producer, a oedd e'n abod fi, dŵr o Bondyberem, a fe cynnigodd rhan Aunty Marian i fi. A be am eich hoff storylines? Dwi'n siŵr bod sawl un di bod dros y blynyddoedd. Oedd Denzil yn ddyn mawr yn y cwm. Nawr, dere, nôl i'r siop na mwyn i fi gael ynghino. A pai ti am meddwl bod ti'n mynd i gael tymed o'r lasagna na achos wyt ti wedi cael llon bola yn hyn. A sa'n gwybod pam wyt ti wastad arian a ti ddim byw yn gros yr hewl. Nawr, dere. A, of course, oedd Sioned. Wel, o'n i fel mam i Sioned. A rhwng y ddoi o'n i'n chodi ddi gyda'n gilydd, rili, ynddo fe. Do. Sut ydych chi'n mynd ati i chwarae cymeriad Aunty Marian? Ydych chi gofod paratoi eich hunan o gwbl, neu ydych chi wedi seilio'r cymeriad ar rwy'n ydych chi'n abod? Na, wel. Os ydych chi'n debyg ar rywun, debyg i fi, mai. Wrth gwrs, ie. Cwestiwn twp. Nage, ateb twp. Mae'n fenyw Gymraeg, a ni'n abod lot yn debyg iddi. Yn wedyn, yn y celchyn. Pam dewch chi ar y radio? Wel, wrth gwrs, merchred Harris i chi, ne? Wel, dwi wedi gryndo ar eich rhaglen chi droion. Do fe? Do, ond cofiwch, rydywau ar unrhyw beth. Sut fath o ymateb ydych chi'n cael gan bobl yn y stryd neu mewn caffi neu lle bynnag? Ond amser sa chi. Os y stori doniol di digwydd ar ei oed? Wel, dwi'n mynd saff i fynd i gyfyrddin ar y mercher. So mae'n ffrind, ni'n cwrdd â bob dy mercher, a mae wedi gweud ag yna nawr mae'n ddeitho i, pa'n meddwl bod fi am dod rown y dre gyda ti ar ôl ti fynd, fydda ddim yn dod. Yw ti'n fen? Na, dwi ddim yn dod. Gyrraeddwn ni byth Marks and Spencer's, wedi ddi. Dewn ni off y bus fyna, byddwn ni still heb cyrraedd Marks and Spencer's. Na, sa'n dod at i'r ddi. Marian! Oedd e'n arfer dringo mewn trwy'r ffenest a'n rhieni'n gwybod dim. Be fyddwch chi'n colli y fwyaf am adael Pobol y Cwm? Y cast a'r criw ac ati? Y cwmni. Actorion a'r criw? Pawb, yes. Dych chi'n meddwl byddwch chi dal yn gwylio Pobol y Cwm? Gaf i ddim chans i bido, mae'n chwaer. Bob nos, a o'n i'n goffo gael e dydd ar ôl ni, o'n i'n gwneud siŵr bod i'n... Real fan. O, ie? O, ddau'n edrych, wrth gwrs, ddau'n edrych yn nhw. Cael gweld beth sy'n mynd mlaen. O, mae wedi bod yn bleser cael sgwrs efo chi, pob hwyl am y dyfodol. Diolch yn fawr.